Beşî ken top, çênek. Ostor tem kena, ma ti kişa şênka wayîrê xo. Ha. Înan xo verên ber, xarde hata ke nîme wirsa. Ha. Tu lo de rosu ya? Ostor, dan ostor, mormek van doxan mi van çêna mi yena. Ha. Çêna tu kotî ya, çêneke burî oncena xo. Waştî ke vîyeno. Ha. Waştî ke vîyeno sas keno. Kam sas keno? Waştî çêneke, çêneke sona ostor. Ha. Vana qax qax. Ya wirze wirze. Wayîrê xo yo soxinsiz. Ha. Ostor ra vana. Ha. Dana piro ostor. Wirzeno ra. Waştî, waştîya xo vîyeno, balmîş keno, ey ke rindek a. Hey. Gul bitiyor, altın döküyor, cewher bitiyor. Unca hên kenê, ay ostora çêneka pîse pa girê danê, çîsin erzinê, nêwda veyvka xo cêno, dugino keno, rusno miradê xo. Heyde ayta de no. Nika na sanike heqeten zof wes bî, tu kî zanna. Yanî çêna xalka Xatun nika lew de ra, namê tu çik bî wa? Fadime. Fadime. Eno, tu kî na sanike zanna yanî. Çünkü tu moya xo ra vatêne tabî. Nika hîrê tenî dar bî, ey dar ra, Ju dara sura, ju dara şisa, ju dara şa, ju kokimu sira, sira da. Çar tenî darî, tamam. Dar ju kokimu. He. Dara kokimu çi wazena? U kokim? Kokim van tena o bidina. Sitên kokim nîyo. Sitên sono dara şisi vana işte, eke warda ten dara mi vana a bi xêr. He. Sona dara sur vana eke arda ten dara mi vana a bi xêr. Tim ci ra pers ken vana sona kotî ya. He. Sona dara bîn vana sona kotî vana sono vana eke arda dana mi ten vana a bi xêr, sona kokim nafa kî. Uk wazun vana, îrek vana a bi xêr, sona yênî ya, yênî wayra yênî esta. He. Wayra yênî esta va kokime ya temi könelerden. Van çeber ra kuyo, vana ez kincan dimonan xo dan pira. Vaz ke güle güle pira de, vana unca pira kuyo, vana ez non dimonan xo dan ci, vaz güle güle non dimonan xo ci de. Kuna çeber ra pêndi sona zerre. Vana işte sanka vana la giredana erzina aw, aw vejna, hatan ke kena pir, vana ten qatê na sarı mi ke. He. Qatê sarı kena, vana aspizina çıkar, de ki şer aspizanı mı ya mı. Çêneke vana, cên kira. Cên kira. He. Neyse, o kena pir cena yena tendena kokim, kokim vana, yani Allah akıl fikir, göz, nezer, izan, marifet to do. Aha. Sona dara şisa, suro. Şeya siftêne ondan sonra. Vana tendena de, vana na şena bêro por tor çimburan toro. Ha. Na pê sona dara suro, vana na surina bêro ser suritan toro. Ha. Sona dara şisa, vana na şişkina bêro yani cano toro, devrî toro. Ha. Çênek işte bena rindeke yani her şey oluyor. Ha. Ondan sonra yena liwan alga, alga ke vana ne şiya xo süslemiş kerdo, boya kerdo, pîyê xo tabi qurbetî dir, mektub rusna pîre ya. Ha. Ondan sonra vana teber ke ya. Nafa ki bizim çêna xo rusna o. Çêna xo dar ra işte o vana sona kut, vana sona o vana ka dana mi ten vana ziqim bura. A bîn na vana zehir bura, a bîn na vana işte ziqim bura sona kokim. Pîrina ke vana zehir ziqim bura sona yênî ser unca, unca kuna çeber wayra yênî, vana ak, vana ez non dumanan xo dan, kinci dan pira. Vana kinci peyên bê. Çênek wayra yênî vana. Na feya unca kuna pira, vana ez nono dumanan xo dan, vana nono peyan, bu sona zerre. Aw işte kena, dana ci vana ten qatê sarı mi ke. Qatê sarı kena, u aspiz nê çığa pîs vana. A cênk ke bena xo rê ver xo de dana golle ya. Vana ra mor çiprar ya. He. Hên biçim yena, aw nidana kokim, kokim vano tu fêz û res bi, tabi fêz û res çi gusa, zoxti dano piro. Yena dara şeye vana ziqim buri nidana ci vana na şeyena bêro cano toro dara şeye ci ra vana. He. Yena dara suri vana aw bidim vana na nidana ci vana zêr buri vana na surena bêro zerrê çimano toro, şu gözlerin beyazı var ya. He, he. Yena dara şisik vana na şişena bêro poro toro, por dak beno şis, çêneka analga. Sona çê yena maya xo ke oy pîyoro nîya bîya çirkine, bîya bîya tera mor çi pare. İşte moro aye ser ra gêjî kena, kena tase. Tak tar kena ser bena, demek ki ji bon xo lew de esto. He. Bena olga xo rê, a tar wena mor bina verîn sona ci rê tase sitana dana moro. Mor sito xo simino sonê. Sito xo ke simino sonê. İşte ne zamanlar, ne kadar zaman geçiyor arada, üç tane atlı geliyorlar kızın evine misafir yenê. Ê, heya. Ondan sonra işte benê meyman, azet ikram kenê ci rê. İşte jü vano tu ke qesî kerd altın çarç bi. Jü vano tu ke dest o şitî cewher bitmiş bi. Jü vano tu ke kota ra odanda gül bitmiş bi vano. Her şey oluyor kızda. Allah verirse verir. Nafa ki işte falan köyde padişahın oğlu. Tirkî va, zonê ma va, değil mi? Ya, zonê ma de vaze. İşte falan dew de lazê padişahî eşnî pê böyle böyle bir çêneke esta. Yeno wazenê, elmastan tac bir şey yapıyorlar, nişan takıyorlar. Zonê ma de. Ha, elmas ra tas kenê sar ra. Ez zonê ma nizan fazla. He, kenê sar ra. Ha, ondan sonra yenê veyve kenê berê, nafa analığa vana bota şêr vana çêna xo temi ken. Ha, hatan ke ni honde veyve çikata sonê sa, aya nana ro çêna xo kena aspar. Ya. Çêna xo kena aspar, a ki işte çimu vezina. Vana çimu çep kena lapa raşt, çimu raşt kena lapa çep, erzina koka çeper. Ya. Kokim ki dima sono, vengê kokim dime ki ayak izleri se esnina se kena se. Venga ci dana vana bî mi ber, işte kokim cêno sono çê xo. Çimu keno ci ama çimu yalnız keno ci. E kerd lapı yalnız ya. Ha. Çimu yalnız keno ci bir tenê bena şaş. Aha. Ondan sonra o keno piro, o ke kurni de pîyor beno altın, no ki çêneke ra tey qesey kena demek ki. Ha. Pîyor beno altın, nafa işte lazek zengin, osterê xo est ama vasê xo çin o ci de demek ki. Osterî keno vila beşî dano. Dewu ra. Heya. Heya. Çêneke kokime ra vana, so jû bîya ma xo rê qaytê ci kî, vana hay çêneka ma çik ra qaytê ci kî, vana baba to bîya qaris mebo. Destanê xo şina cewher bitmiş beno. Oster ra tawsar cewher weno. Oster beno tolî hênî beno ki. Eke laz paşay wisar yeno oster keno top, yê tayne merdî, yê tayne işte zarek, yê tayne nêsê bî. Vana la şerî yê kokimî to beratî meratî esto bîyarê. Heya. Vano nênî, nênî vano kokim vano. Hên her kes vano osterê mi nişkîno bêro. Vano ma ra delxî geçmiş mebo vano oster çik esto beratî meratî ma ra birusno. Artık nêzo kam yeno oster ben, çêneke oster temi kena. Heya. Vana tu ke şîya çê wayirê xo lingê xo yê verên berdî axure, peyên ke teber a mendî. Tu meso, ika tu biçiso bikuye, ez hata ke niriştan tu, tu mewurzi ra vana. Heya. Ano ke sono işte oster linganê verênû beno axure, peyênû nêbeno, xo dano hard ro şivinge sero. Ha. A çêneke burîga xo sanna sarê xo, vozna sona vana deh deh. Sahibin gibi soğansız vana. Eke hên vana jê wayirê xo vana sonsuz ci ra. Ondan sonra oster vozno ra sono zerre, na burîga xo çaxu dana welarden, laz padişay neye vîyeno, zaneno ke waştîya xo ya. Çünkü gül bitiyor, cevahir dökülüyor, bitiyor, altın dökülüyor. Altın çarç beno. Tabii, tabii. Ondan sonra oster ra jû cêwne genim nişto, cêwne dano, jû owne dano ci. A çêneka çirkine pira girêdano çisinê. Ha. Veyvê xo keno tezî de, işte risno miradê xo. Zaf wes bî. Miradê xo resî. Nika tay kêmî bî, nika ma daha jêde qesanê to ra kenîme raşt sana. Rey ku gostan, rey tu, wîno hal kenîme. Nê, nê, estağfurullah. Mîye tu tene tu dima devam.